Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kessú important zoruriya hóbor loiyóre agiyé, age Allar cúkuriyar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 16 tarík, 10 mac, 2025. Aziya Arkanor bútoror kessú information loiyóre onorar muúntu aiccí. Bout báiye ende hotábattára hoiyé, mogor añí kessú no fúnair. Onora añár muk zubani ziyán niki añár dilot asé, yiánoré fúnaiyum clear gorí. Tóile añí aziya kessú hás gorí Mongdur Cáirafarar Dhaidhóñror muháte hoiyum. Cáirafaijja thiya no, Cáirafarar Dhaidhóñr ziín asé, iínor muháte hoiyum de. Kiyólla, Rohingya koum hísafe, añáttu no hók asé hísafe, añáttu tará loi mukabela gorón, zalem loi, ducmon loi mukabela gorón, añáttu no hók asé de tolla. Hás gorí Cáirafarar ziín niki somajik manúic asó, beggúnottún hát zor gorí maf sai, onora bole hole no faró de tolla, onora éntu rukí no faró. Mogor onora Allar dórattu basibálla kucíc goríba, muke e hók diyór hoóiyoré. Górot di yián no goris, górot di goillé tui basi no faribi, no faribi, Onur Alimma, tui nize basi no faribi, no faribi, añára uddúa basi no faijjum, añára farar somajik de tolla. Endilla goríyoré onora hoói diba. Hár zouk, onorar yián nosiyot hísafe di, yar baade zaiyóre kessú hotá hoói. Añí Cáirafarar Nur Alomoré Ukáthare, Mongdur Cáirafarar Nur Alomoré Ukáthare eriya, Mog bagir tabbe, tui ziín niki eke eke duiyán tinnán ham goijjós, iínoré, iínor mazé toré ekkán bicí dhoóñr gorí cúzuk diya giyé. Tui baádul beça no kúalais. Arkanor zobinor hálot tui nizoré nize báfi sa, hondhilattú hondhila ói aiyér de yián. Tor baf Mog bagi ókkole toré honódin no basaibóu. Toré Ruáingga koume mariyum de, Ruáingga koume maribóu de. Honíkettu, honíkore maitto no dibóu. Hotá buzí faijjó né? Ar Cáirafarar mazé ziín niki bála manúic asó, iín farattú neeli zogói. Cáirafara yián fura di féla foribóu, fura diya foribóu. Eçé Mog bagi góilla asé, Mog bagir dalal ókkol asé. Etolla tui bur loiyóre, Mog bagi lamai diyóre, aam manúic kiyólla hóti gorí felaiyé de? Eé? Ei Arkanor mujahéd ókkolor fisali kiyólla laiggé de? E Nur Alimma, tui ói Arkanor mujahéd ókkolor fisali kiyólla foijjós de? Tor baf ókkol, tor bóinor zamai ókkol, Mog bagi ókkole toré keéngorí basá de, ebar añára saiyum. Tor gór keéngorí basá de, tor beçi fuain keéngorí basá de, tor nati futi keéngorí basá de. Yiánoré añára Ruáingga koume sai zaiyum. Hotá buzí faijjó né? Ar eçé bútore añí hás gorí fottí uggúa Ruáingga koumoré hoiyúm, decót bútore asó, baáre asó, Cáirafara fura di félo. Cáirafarar mazé horam fuk goillé, Cáirafara fura di félo. Añí eéngorí hoóidde dahá zar gorí. Honó morottu attack gorá foillé, attack gorí aiccó. Cáirafara fura di félo. Cáirafara clear gorí fura di félo. Ruáingga koumor fisali zehón laiggé, Cáirafara fura di félo. Cáirafara ma Mog goillé. Yar baade zaiyóre aññí Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolóre ar fóuji ókkolóre hotá aññí yá hoiyúm, onoráre aráidde noó, abar saiyó attack goríba. Onoráre añára arái nofaijjúm. Kiyá onorár átot mazé átiyar asé dé tolla. Onorá yó hodin beçáin kuwolot dahá zadde. Halotoré dekkílam. Onoráre hoóidde, añárár mujahéd báiyain, ziín néki Cáirafarattún, Cáirafarar mataháte hóti óiye, zulúm háiye, iínor bodola tuáñrattún Nur Alimmar hándan thiya fúrai fela foribó. Nur Alimmar cíñor uddá no táfan, Nur Alimmar namor duniyaroré cíñor uddá no táfan. Dec bidecór lot faile dua, tuáñra kiliyar gorí fúrai felo. Kiliyar gorí fúra di di maro. Yar baade zaiyóre kiliyar gorí Cáirafara fúra di felo. Arkan Rohingya Salvation Armyre hoóidde, iín añárar mujahéd báiyain iín, añárar holizar thukura. Onoráre yián faáste onoráre ezazot diya zadde, kiliyar gorí. Cáirafara e cáttar bútore oindóra di fúra di felo. Eçé fiáñra to no táfan. Cáirafarar murubbi ókkole zehón taré zehón rukí no fare, ítararé farattú nelai di, ítarar zan basai, kiliyar gorí farattú fúra di felo. Tuáñra, onorá zodi Arkanor bútore mosúid taradde Nur Alimmaré zodi fúra di di mone maródde zodi óile Arkanor mazé feñza iín tái zaiboi. Honókkan doriyar sorbor de, feñzattú feñza bazi, feñzattú feñza bazi. Onorá untú feñza sák gorí aiyór, eçé feran furu óite Cáirafara yiánor mazé ek eza feñza bazi bazi sorborer. Onorá becók zano de éçe bútore. Honó sobor nái, honó sobor añára no sai. Rohingya koume endila hoibó, eén hoibó, duniyai endila hoibó, iín añárattú saá no forer. Kiliyar gorí fúra di felo. Eçé fúra don sára honó goti uddá nái. Ó Rohingya koum ókkol, onoráre yó hoó zar, onorá Cáirafarar Ukeça Nur Alimmar zodi hándan zodi ze honó decór malot táiyo zodi óile dua, kiliyar gorí finic gorí felo. Kiyá bij dán táile dua, dánor mazé saiyó, bini dánor mazé añárar decór mazé bij dán tákile, e bij dánor mazé zodi en búra dán, oinno dán zodi miyal tákile mottor, bini dán íba hano za bini bátiba. Yá yó zodi Nur Alimmar adde mosúittar bij dán tákile dua, Arkanor zobinor mazé honó cánti no óibo. Ontú laba domor, laba dom pranci. Entú feran furu. Entú Cáirafara. E tinnán zagaré onoráttu zeén gorí faro eén gorí añára Rohingya koumor dil cánti ofan goríyoré bodola lowa foribó. Onorá zodi bodola loi no faro de zodi óile, zedún báiyain e fara inot, zaga inot duk faiyé, cúk faiyé, zulúm háiye, inor ma bafor dile yó bordac no óibo. Añára Rohingya koume yó zedúne niki ARSAre support gorí, inor dile yó buz no óibo. Allaye yó maf no goríbo, zodi taráttu zodi endilla bodola zodi no loi zodi óile. Aññí acá goríyum, Arkan Rohingya Salvation Armye incállah loi faribó bodola iín. Kúnor bodola kún? Hámaka loi faribó Allaye zodi luwa faile. Onoráttu hámaka yiánor bodola loiyóre añára Ruáingga koumoré dahá foribó. Meérbani gorí Allar waste honó báiyain naras noóiyo, ze báiyain dóro duk faiyé, ze báiyain dóro cóhid óiye, honó mockil nái. Nizor koumolla, iman basaibólla, maa bóinaindor izzot basaibólla, zodi zan gilé goi, kúcir hotá. Kúcir hotá. Mogor añáráttu bodola, kúnor bodola kún luwa foribó. Mairor bodola mair luwa foribó. Gailor bodola gail luwa foribó. Honó mockil nái enor. Ar zodi aññí hoiyí dé eçé, hándan no rakíte hoiyí dé eçé, honó morotfuaindóttu zodi endilla zodi ódode mukabela gorá foillé, bazabazi gorá foillé, bazabazi gorí faribá, osubida nái. Duwa sairgúa fiça háile háiyum deri. Zodi fiça no háiyore zodi osubida, tuáñrare fúrai feli fari, Allar hañsé ekkán nejat faiyum. Oboido manúic fúrai felaiyum. Ar oboido maincór átot zodi zan gilé mockil nái. Zan dibolla 100% toiyar. 100%. Aññí fura háiyatoré tin borat gorí dui borat Arkanor mujahéd ókkolla kiliyar gorí offor di felaiyí. Allar hañsé. Allaré hoiyí de, "Ó Allah, añár háiyat tin borat gorí dui borat Arkanor mujahéd ókkoloré kiliyar gorí dan gorí felaiyí, aññí dan gorí fela." Endilla aññí erada goijjí. Aññí moraré ek fúça dua aññí no báfi. Ei hínolla mora foillé moriyum de. Yíanolla mor báiyain ek fúça dua naras noóiyo. Arkan Rohingya Salvation Armye hámaka Allah zodi luwa bailé e tinnán zagar bodola iín Arkan Rohingya Salvation Armyttú luwaiyó foribó, loiyóre Rohingya koumoré daháiyo foribó. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saidé yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar ceneloré